Lɔ meto wozɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Eʋenyigba TV dzie nye ya mi le ɖeka wɔm kple mi le ɣeyiɣia me. Ye katã koe nye bɔda ya ke alo edze ya ke wotu kple alo le Ghana kple dukɔwo me. Ta mi va bɔda camp egbea ale be míaxɔ nutsotso ɖeka bɔda kura wotui somewhere 2019 ɣeyiɣi ya ke me. Ye wotu all the border. All the borders ya ke le Ghana fia. Tagba mi va ɖo Aflao border. Ale be border la kple amewo le da tsom a amewo le aware be woku edea alo wole aware ƒe dea. Tagba mi le afia. Ta nye ŋkɔ nye Christian Adiabo alo Civis nye ŋkɔ nye. Azɔ hã makpɔ mɔ tɔxɛ aɖe akpe ɖe Lucilis eƒe English Dictionary elabena wonye dɔwɔƒe yi ke wolé míaƒe wɔnawo ɖe asi hafi míti va miaƒe mɔwo dzi. Gake ne miekpɔea, eva wɔ nenema hã abe va yi. Ke hã ne míetso le afi ya míabia amewo ke le afi ya be aleke nuwo kɔ le edzi yim le Kuxi amegã ele Eʋenyigba TV dzi. Leke nye Border Town afi ya? Border Town fia míagblɔ fia be egbe nye ŋkeke ame atɔ̃ alo ame ene ya. Gake ko be eƒe eve kpena ɖe ya míe gava border dzi kpɔ gbɔa míawo nye revenue collectors wo gbɔa mí le office. Gake ye president va ɖe gbe be from Monday be ye ƒoƒoa ne mía a míawo mí kɔ dzidzɔkpɔkpɔ mí va egbea dzi pɛpɛ vɔ gake ya míawo ne dzi ma ewɔ abe Togotɔ wodzi be enuɔ ne yi dzi fo because wogblɔ be tsã yewogblɔ be yewoaƒo gbea tso gɔmedzedze vɔa míaƒe president meda asi ɖe edzi o ta ye na be yewo hã yewo he ɖe megbe vi ɖe. Ta míagblɔ be egbe nye ŋkeke ame atɔ̃a míva dɔa me fia vɔ gake naneke medzi yim o. Naneke medzi yim o. Leke wòle sã míkpɔ be nenema ko wòva le ema. Ta vovototo ɖeke mekpɔ do go le eme haɖeke le míawo mía gbɔ o. Enu fia be ame ame geɖe menya be woʋu dɔ alo ne be naneke medzi yim oa, efia be amewo mele da tsom alo mu vavam o alo aleke nye afi ma godzi nàte aƒo nu? Eye akpa ma godzie nye be ame geɖe si be woʋu dea pɛpɛ. Ele nyanya me na ame geɖe yi wowɔe ɖa be woʋu de le fiya pɛpɛ. Gake nu ke ne dzɔdzɔmee nye be Togo be sed koe nye problem le fiya fia. Míawo míagbɔ fiya Togotɔwo koe nye problem fia. Wo gbɔgblɔm be yewomekpɔ se gbeɖiɖi gbeɖiɖi ɖeke tso yewobe amegã gbɔ haɖeke ne yewoaʋu de o unless yewose gbeɖiɖi ɖe hafi. Ta fifia mí le wobe asi me eye ke wova wɔe kɔa ke míanɔ eme le. Efia be ne amewo tso Ghana fiya ye wobe ya cross eda alo wobe ya tso da, wotrɔna wo gbugbɔna va megbea alo akpa ma godzi mekɔ. Azɔ hã Togo border kple Ghana border ame ɖeka koea? O ɖeka koe gake leke wòlea menye be woamewo trɔm back o. Mo amewo trɔm o. Leke wòle wowɔ ŋuta so gɔmedzedzea nenema ko wòle ema. Ne be yeayi anye be nàtu fe viɖe. Ne egabe yeagbɔ yeatu fe viɖe. Ema nenema dzi ko wòle. Mele normal way abe leke wòle gbãgbãgbã mí yina mekpɔ le nenema haɖeke o. Ta efia be business-a mele edzi yim alo business mele flom le afia o. Míaƒe dɔwo mele edzi yim o. Gake fifia kple tsã. Abe ɖeka ko ene be ele alo vovototo vi aɖe le eme? Ẽ, vovototo vi aɖe le eme eyi ke magblɔ vovototo le eme nye be fifia mi le fiafia edɔwɔna dze be wòayi dzi abe leke wòyina dzi sẽ ene vɔa mekpɔ be leke wòdze be wòanɔ ame yi nɔmɔ gake mikpɔ vovototo vitukui ɖe eme gake egakpɔtɔ wu nenema. Egakpɔtɔ wu nenema kple susu be ne wogbe ʋu gbea ŋutɔ abe Togotɔ gbe wɔ nui kɔa ke nusianu ayi dzeni dzeni nya mekpɔe be nenema wòle. Ne be vovototo vi aɖe le eme afia be fifia nyoa wu tsã alo tsã nyoa wu fifia? Ne megblɔ nenema nu ke gome mi ne nye be tsã 2 years kple nu ɖewo ya nyemegava border dzi kpɔ abe leke ame va fia be kɔsiɖa me ŋkeke ame atɔ̃ koe ye ene. Ta ye na me gbɔgblɔ nenema. Gake for now abe gbalɔ gbɔe na ŋkeke ame atɔ̃ ya mele fia nu ya mekpɔ ye na me gbɔgblɔ vovototo because sã ne va fia abe wotu dekpetɔa mate kpɔ ame ɖeke le fia. Koklovi hã meva yim o. Gake fifia mekpɔ be amewo woyim gbɔgbɔm vivivi ta ye na megblɔ nenema. Yo, akpe nɔ. Le ga ƒe ʋuʋu me fia, aleke nye wɔnawo le border alo ga dzi afia fia? To wotu eme ƒe bubu nye ma egbea wobe wo ʋuʋua me wokpɔ be dea le ʋuʋu. Be leke dea le ʋuʋu tsã yina vana edea me ʋu le nenema o. Eya ke ɖe ɖe Togo hã wobia be wobe Ghana card kple gbogbo ɖe va edea hã mele ʋuʋu o. Ta yi ɖeke meli o. Ye dea mía mi tsona hafi kpɔna nu ɖe ɖuna. Ke ɖe nu sia ŋu. Nenema nye fada hã tsitsi va le megate ɖeke yi o. Nye hã ya lɔ nye yina gbɔna ayi Togo agbɔa. Fifia nu sia nu kɔ le aƒea me. Ne meva mɔto hã, ame ɖeke mewɔ va ke be yeawɔ ɖeke kpɔ amewo be ga xɔ ega ke va xɔ ga. Edɔ koe míawu le flawu flawu ya le etu sa ɖe zɛ la. Enuwo kple ne nua. Taɖo tutu ɖe ne kpe ya se ya be kpe ɖe. Ne wɔ su ɖe tso mía abe mía gagbalɔ ne kpɔ nua. Ame ɖeke mewɔ tɔ ne mía nu. Wo gbɔ dzi katã ƒo ya. Meŋa gɔme se mo. Kana ni didi me nye. Ya mo dzi be ya ta menya nu ka tutu dzɔdzɔ. Wo wo ʋu daba menya wo ʋu. Gake fifia woʋu dza be wòtɔ ne se le president abe nuƒoƒo me be woʋu dza si ke nye kɔsiɖa va yi. Le dza ƒe ʋuʋu me ɖe menye dzidzɔnya be wòle be wòanye na miawo le afia. O, to ʋuʋu me dzidzɔnya wòanye. Vɔa aleke eɖia dzi le tsã woƒo yina vana mege nenema o le. Amea amegã gblɔ be yeƒo dza vɔa mele nenema o. Togbɔ ame ne yi ɖe fia me yi go. Ame ɖeke meva yi fia aƒle nu ɖeke le mía gbɔ adze si alo akpa kotoku ɖeka va yi togbɔ ame. Ega hã va yi dzi blobloblo koa. Míawo mímenya leke tutu míva enuwo wɔm ɖo fi o. Vɔa míle abe dumevi wɔnuteƒe. Míate ŋu akɔ ɣe sia ɣi wɔna nu ɖe míaƒe ga. Ne dza va be yeatso dza hafi wotrɔ alo ame aɖe no dza va be yeatso dza eye nèkpɔ be wotrɔe, ya ta ene be woʋu Ghana pɛpɛ gake amewo ʋu Togo oa? Ee, ame ɖe va, ame ɖe va gbɔnye va baka eye mekplɔe Ghana tɔ aƒe ɖe Togo ma, wova ame ɖe gblɔ be card card ne wova, vaccination card kple Ghana card. Mebi fi ya kplɔe tso, ya kplɔm le fi ya koa, wotrɔ nye kple amea. Ta mi tɔtrɔ, ya ma be ya trɔ adzo le fi ma ne yeakpɔ nua kɔ da ɖe. Ya me kɔ ga ɖe ame tsɔ nua le Togo ame va xɔ kɔkɔ yi na ama. Ema hã ɖe me le ga wɔ avu kaka ɖi ƒo le ame ɖe si kɔ yi na ama. Ta mele abe leke ko dea le tsa le azɔ ayi ayi ava mele nenema o. Ta ne ɖo dea ke ne to Ghana tɔ gbɔ Togo ama amewo meli le ayi o. Ne ele be egabubu kple gatutu nu kee wògblẽ le miaƒe dɔwɔnawo ŋu. Le teme ko tsi gbea, egblẽ nu geɖe le míaƒe dɔwɔnawo ŋuti elabe ale yi ke mítsona bɔda tsã yina ɖe Togo me be wɔna míaƒe dɔwɔɖuiwo megale ame o. Egblẽ nu geɖe le mía ŋuti. Gake fifia hã, ame President of Ghana esi kple be ɖo ʋu dza. Xexe ma ɖe kple tsã kple fifia ewu dza. Enya wotu aɖe le eme alo? Woti kple le Ghana be woƒo Ghana wo katã ƒo dza katã gake woyɔ nye be country wo ke te ɖe mía ŋuti ke míatso dea yi wo wo mu ʋu wo tɔ ta wo la dea dzi gale difficult. Ne ƒo ʋu nu le tame kpɔ so medea metso go elabe Togo me ʋu wo tame te dea dzi. Ke mefia be nya ko nye president agblɔ le yame alo ele be woaʋui hafi mewoʋui o. Because afi ma me mele. Eyi dze fi nanye mi kpɔ be ɖewo woʋu le Ghana ya la, enya ko nyewo gblɔ gbadza be woʋu ɖi le Ghana. Yi ke fi me gblɔ nya ma ɖo nye be gɔmesese mi nya be miaƒe president nye ECOWAS chairman. Abe aleke wotɔ le nye ene be nye miaƒe ECOWAS chairman gake ECOWAS chairman na woɖoe be yewoaʋu ɖia 1st January ke va yi 2021 1st January ye wowɔ ECOWAS nya mo gblɔna mi se nye ma. Gake yewo be yewoaʋu ɖia wobe miaƒe president ya egbe be ye me tɔ ʋu o. Ta because of that enɔ viawo yi ke nye president mamlɛawo hã wobe yewo nye be yewo katã yewo ɖo kpe dzi be yewoaʋu ɖia 1st January ye mete sɔ ɖe dzi o kpɔ eyi ya va ʋu tɔ fia yewo yewo me yewo tɔ ʋu o. Enya me mi gase tso mía nɔviwo ke tso Togo gbɔ wo nye ma nya ma mi se nye ma. Gake nu fia be mi wɔ attempt aɖe be yewoa cross eɖea hafi moti na mi mɔ alo leke. Ya ne eɖo Togo ne eɖo Ghana dedie la woʋu Ghana eƒe dia gake Togo ya la ele tutu. Ta ne be ya cross a ne wo ŋutɔ ne zɔ fɔ yina la ne kotoku ɖeka xexe yi ke nye Ghana gama 15 cedi nye ma ye xexe le le Togo tɔwo gbɔ. Even though migration wo ŋutɔ ŋutɔ ate wo gaka xɔ le mía si le edia dze vɔ Togo meʋu o ta kpekpe me me to mi le nye ma. Ena miaƒe Mi le afia fia kafla ne miaƒe dɔ ɖewo tsi ma ne wo ŋutɔ ne kpɔe be wo ŋutɔ me kpɔ ɖe afi o gake wo ŋutɔ kpɔe be miakata mi va na anɔ anyi ɖe afia edze ŋgɔ total ano total akpɔ ʋu kaka miagayi aƒe me ma ko nye dɔwɔm mi le nye ma wo ŋutɔ le kpɔe kaka me sesẽ ami ahe ya nunya le ke miawɔ. Akpɛnɔ abana leke mi wɛ. Ta nenye be nya ɖe li ke miate ŋu agblɔ yi ke country mamlɛwo ke kpe ɖe mía ŋuti woate ŋu sɔsɔ míate ŋu awɔe ma va dzi ne China ate mía dzi ave tu ne futɔ ma ne futɔ ne futɔ. Okay, chairman, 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 So, hey, hold on, hold on, chairman. Okay, Ke eda ŋkume fia kple etutu ma vovototo ke le dome. Gake ne gbɔgbɔ be fia va wɔ be dɔnui kura va miaƒe asi ma be menye wole tsa me nenema ko da li ma. Ke susu ka te be Ghana ʋu egbea gake bubu ƒe to. Ema ate agblɔ nane be eye la. Ok, nufia be na mo tso Ghana kɔ yina Togo ye wotrɔ na wo alo ɖo tso Togo gbɔna Ghana ye wotrɔ na wo afi ama hã. Wometrɔ na wo dometɔ ɖeke mi o. Gake Nigeriatɔ wɔa nu geɖe ku Ghana me yina na kura ɖeko immigration le na. Ɖeka le na menyana bena eya wotso fi ʋu ge ɖe dukɔa me eye wole ta yewo ʋu ye Ghana ʋu ya fia wole lé nenema akpɔ wɔn hã Leke nye business le border town afi ya? Ebe sesã. Ene be wobe woʋui gake president of Ghana be yeʋu da woʋu da. Wofia be woʋui o alo leke? Woʋui. Menya be woʋui gake ame meva yi o. Da ena be miaƒe business ale se. Menya leke me ya ɖi o. Fua yi ke dzia le ʋuʋu amewo va yina agbɔsusu mi dzrana. Yewo tu dzia amewo megava yina abe ale wova yina tsã. Amewo ɖewo mete si ne woʋu dzia alo meʋu o nya nye menyo. Gake amewo meva yi mi dzrana o ɖo ko gala be ɖewo meʋu dzia o. Woʋu dzia vɔ Togotɔa womeʋu dzia o. Ye te na be womete va yi ne woyi va. Ne mibe gblɔm be woʋu dze gake Togo be woʋu dzia, Ghana kple Togo border menye border ɖeka koe ya? Border ɖeka koe. Ke nu ke be Togo be woʋu be sɔ. Elabena ɖo dzia dzi fi ma yi ƒo ɖe sia, wobena Ghana tɔ koe ʋu dze vɔ Togo tɔ meʋu dze o. Ne ɖo Togo ama, hafi nàge ɖe Togo ama ŋuti. Ta ne ame ɖe hã be yeatso Togo ama va afia, eŋusẽ nɛ. Bena ba wo ŋusẽ. Míele aƒlawo border abe ale míegblɔe na míakpɔ nutsotso kaka ve tɔ ku ɖe border la ʋuʋu kple border la tutu. Ye míame amegã wɔ ne mí ene yi ke wòkɔ tu nya ɖe mía ŋuti elabena mía nɔvi yi ko woyi eɖewo woyina school wosrɔ̃na nu wosrɔ̃na français because we are just a cool border, we are just attached to each other, and then míame brothers yi ko srɔ̃na français yina Togo me woƒe school yi kple togo katã wo va nɔ te ye kple bena míame dɔwɔnɔ afra míame ɖo mífiana nu taku na zemi. Míame brothers wo amewo tsona Kumasi adzana as a business transaction amewo katã estop yi ke be dɔ yi ke míhã míakpɔ akɔ aɖu nua esesẽ eye va na bena míame Volta criticize eva na bena there's no even way edɔ meli o, lack of employment is there, so it has come made the things are very, very hard for us. We can't even know what to do. We are just seeing ourselves that we are seeing for this government. It just seems to be like we are not part of this country. That's what we see, me particular, that's what we are seeing to be. In fact, things are very hard for us. Kama bia lɔ ifia ogu bia ebia lɔ ogu tia wotu va yi nya ogu ebubu de ya se la enu gblɔ le nya ŋu alo enu nyi wònye alo. Bia mebubua ogui bena difference le nava gake so far meme difference le kpɔm. Ghana mi wɔ Ghana hu Togo me leke mianɔ ko wɔna business ame yi ko wawɔ business ke be ne wova didi mía mi kɔ agbe míata kɔ na ɖe aɖua eke wo ɖe bia wotu ɖe ena bena edeawo tua mi deawo be yewo mi le kɔ ɖe difference, but the most important thing míame business rate at the border side bana bena the increment of the petroleum price has now caused a damage, a total damage to us, to our business. That edeawo be yewo hua, to be frank, it's just like normal. We have not seen any difference. And the currency, the rate at which the currency is going high. To be frank, mi nyala ke mi ata gbe ro. In fact, my life gba sugbɔ la. Kama bia lo ɛdia tutu kple dabubua ŋutɔ ha ŋutɔ ha kple petrol alo ami ƒe nya. Good. In every transaction that you do, definitely you will not work. Neither will you fly. Ẹja sọ pé ẹja kọ mọ ẹja kọ ta petrol, that is the first value. Then amewo la tso asi ava oya ɖo ʋu ava amewo la va ayi kodzi mɔ la esa ne mɔa wa ɖo mɔ ne petroa eyi dzia egba ne yɔ Ghana ma bena o fi yɔ da ne petrol dzi ne kɔ vovo le ke bia abe awo ga yi ke the value of petrol is still going high, but yet as the passengers to pay according to their complaining that the Ghana is high. Eya de wo nye nenema gaɖo ma yi le akɔdu na akɔsi nenema akɔ nenema la be nu papa enuwo be sese is too much. Ta mi dodo ɖa mi want to take this platform to appeal for Mr. Honourable Neme Amegã Nana President Nana Addo Dankwa bena le. Nu ɖe sia ɖe wɔm wole, ne ɖo ŋku mía dzi as a Presbyterian bena ɖe mídza wɔ dɔ esia be mía nɔwo, mía me viwo, bɔda yawo tua, ena be mía nɔ ame yi ke edɔ yi ke woalé woagã ega meli míata kpɔ xɔwo o, woku. Mía nɔviwo edɔ yi ke woawɔ woaɖua edɔ meli o. That Christian to abstain. Yi ke menye nu woawɔa wowɔ. Ta no gbɔgblɔ bena there is a this nugbegblẽwɔwɔ siwo do ɖe dzia menye naneke menye naneke yina edze edzetutu ya kple dɔmanɔanyi yi ke le míame vota seta ena bena mi kpɔm aleke gbegbe be there is no even work for the youth to do. So mi ɖe kuku ɖe ne míame dukɔ la bena eɖo mía dzi edu yi ke yi ke aleke nye if people put their party in this our voter center so that there will be a way for the youth. Mi ɖe kuku gã ɖe ne menye just to search for the border, but the border, the border is very very important. Ekpe ɖe mía ŋuti border wo ɖo kuku border. Togotɔ me border ega le tutu o. Akpe akpe na wo. Say. As you can see, coming from it will be the same time. It's not free money as these are normal For what I've gathered from the people, they said Ghana is reopened, but the Togo border is not yet open. That is it not the same border? Togo border and Ghana border is not the same. I like the question because the answer is inside the question. We have the Ghana side of the border and we have the Togo side. There's a space between the two countries called the Togo. So the Ghana border is not just one border. There are two different borders. This is on this side. So the Togo side is on this side. Ghana side. Okay, but now that the those two also move, but when they get to the Togo border, they allow them to move, unlike the Ghana border. Yes, as I told you, the public.